Mektep tadıysız. Online'a çıkarmayı otsun. Mektep bugün çavrak geldi bala şağınına. Siz son için mi? Bırak sirkülasyon çok, çok, çok. Sen de o. Вообще biz dayın içine çıldan bulatın. Nerede olsun da akımda düşer, hep kalan ben. Ne işin tarifte kötürü batır, ben düşünmeyemin. Ne işin? Bunda jılı menin kalay kötürü batır tarifte. Кентауда вообще кетишке жылуга дайын эмес. Ону кеше зам акым мойындаган. Бир, экинчиден балдарды неге онлайн кылмайды? Бир мектептен ауырып жаурап келди. Мине. Жылу жок, жылу жок. Окуу туруп басталды. Тариф, тариф көтөрүлмөсүн, тариф көтөрүлмөсүн. Микрофон açsın, микрофон açsın. Bırakın. Bazıda kentler çift çuvala sinanlar. Bırakın. Bırakın. Sen sabır satarsın. Hepsi zaten ben izledim. Çift çuvala ben. Yakımın 17 gün kütürsüzü bu da ülke gel. Biz hazır. Bugün alıp kazandıkta can altı ağızı batır. Onu cartas dövmedik. Öp bir insan, kendi sinanı zaten. Sen sabır satarsın. Sen sabır satarsın. O aynen öbür günün mesele seçtiğin. Барып тансам дейтін болсаңдар мен істі таныстырам. Жоқ, сіз айтқансыздар. Ассалому алейкум тағы да. Сіздерге бір нәрсе мынау айқаймен же, сіздер қазір талаптарыңызды нақты-нақты қояйық та соған жауап алуға тырысайық та қазір жан-жақтан сұрақ қойылып жатыр. Өтініш, отырсаңыздаршы, талап қояйық, содан кейін отырсын бұларда, тізесін бітіріп. Мырзалар, ханымдар, өтініш, содан кейін сұрақтарыңызды қойыңыздар, біртіндеп-біртіндеп қояйық, соған жауап алайық та қазір. Не мынау? Не мынау? Қазір ешкім түсініп жатқан жоқ. Өтініш, кішкене сабырға келсеңіздерші, үлкен адамсыздар. Мына бір кісі ішіп алып жүр мына жерде, ше? Полиция, ана ішіпалған адамды алып кетсеңдерші мына жерде. Права жерде деп түсінбей. Жоқ, ішкен адам жүр мына жерде. Жоқ, ішкен адам жаураған адам ішкен шығар. Қайда? Жоқ, ішкен адамның орны басқа жерде қарындар. Сіздің ойыңызбен келісе алмаймыз. Жоқ, сіз тыңдаңыз, жалған ақпарат емес. Біртіндеп, біртіндеп қойыңыздар. Біртіндеп қойыңыздар, қарындар. Сұрақты. Не айқай мынау? Не айқай? Не айқай бұл? Не айқай бұл? Талап ете алмайсың, не сұрайсың қазір? Ақпарат беріп жатқан жоқпын мен. Ол да өтірік жауап беріп жатыр. Сіз де өтірік ақпарат беріп жатырсыз. Мен не беремін, мен қызмет істемеймін. Мен қызмет істемеймін. Мына прямой эфирди өшүрөм, өйткени мына жерде талап коятын адам да жок, даже ишбаган адамдар да жүр. Оны не үчүн сүйлөшүп атасың? Жок, өйтүп айтпасын, өтүрүк айтпасын.